L'atome, la tomate, une simple tomate sur une tige en rage atomique, et on peut, si on le peut, si cela vaut vraiment la peine debout, de bouger une bougie dans la bouche de l'homme et la paix, la peine de mettre le feu au bout, un tout petit peu, et on peut de nouveau brûler au volcan où le père, perpétuellement à l'affût d'une canne, fut à jamais tué d'un coup d'aile, ainsi que la colle, l'acolyte du bourreau, son accolade, mais tout cela délimiterait un peu trop les trois héros de la boue natale et le mythe de la proie et de la pomme. On sait que la pomme n'est rien d'autre qu'un saint, un symbole du « lâchez pas la chair de la chimère », une chaise atmosphérique et sa chaîne, bol de lait qui traîne sous la peau, nuée, noyée dans la braise centrale, sans plat porté sur un plateau platonique tonique à la portée d'un manque d'haleine, plateau de sein sphérique, féerique, éther, éternellement planté dans la plaie de l'homme. Elle est la fronde tirée sur tout et surtout la frontière de tout ce qui tousse et tout étouffe. Elle bouche l'issue du goût, du gouffre, borne la forme du corps et s'enferme, suce et suffoque. Sa chair est sucrée, elle est frais, elle est fraîche, et au contact de la tiède, de la tienne, c'est comme une tache dans l'air que ta chair scellée se laisse toucher par la sienne. L'homme et le monde partagent entre eux le ver qui ronge le cœur de la pomme, et comme une éponge aux yeux ouverts, bien au-delà du miel et du mal, le malheur absorbe l'absurde, surtout sur toute la longueur de sa courbe qui naît ailleurs, et qui n'est d'ailleurs qu'une formule. Et la vie n'est rien en dehors de cette langue, de cette langueur des bornes courbées sous le poids d'une formule. Ayant à remplir d'abord la forme d'un sein en chaleur, c'est comme la vipère dans la vie du père que la courbe rampe à la recherche d'une bouche, mais celle-ci étant privée de dents, son ascendant est la balle, la balance. Ainsi le sein est bien obligé de verser son lait dans une autre version de la hantise qui est innée à sa néantisation. Entouré de celle qui livre sa rage à une salive d'absinthe, entourée de ses lèvres rouges mais absentes, la bouche sans dents, boit, lave, voile l'acte de téter. Elle boit la voie lactée comme on lèche ou comme un chien qui aboie. L'acte de suer dessus, l'acte d'être dessus, au-dessous de soi-même et le sein, le simple fait de vouer, de vouloir, exciter et exercer la succion sur un monde à excréter, à exécrer, aider, et déjà créé, crève le rêve du vampire et le suce en retour, se retourne souvent contre le vampire même qui expire, et c'est sec et ce qui est encore pire, ce qui empire encore plus le pire, c'est qu'en expirant, le corps secrète. Il secrète le secret des mots et des mobiles, le secret de sa mobilité. Et c'est dans le noyau du feu fœtal, dans le noyau fœtal et focal d'une pêche immobile que l'homme noie à jamais le secret de son péché figé, fixé et pétrifié à jamais. Ses jambes perdent pied entre la pêche et la
pomme et il tombe raide dans un de ces rien du tout, dans un de ces aériens tombeaux du beau, où le lait n'est qu'un bien, un but, un simple attribut du mal, du malheur d'être. Naître dans son propre tombeau, c'est vivre et crève, c'est vivre la vie d'un décapité qui rêve. Sa captivité constitue à l'aise les œufs qui palpent des pépins et des tétins qui palpitent, les seules thèses qui palpitent dans une tête perdue, éperdument suspendue et pendue dans les deux pôles d'une vie subite, entre les deux épaules de la victime. Dans le même centre excentré et excentrique, où la vie n'est que l'excès expansif d'une plaie morte, entre les deux tempes d'une tempête viol biologique, la tête tragique de l'homme loge en même temps deux antithèses tactiques, constantes et amantes, constamment prêtes à centrer leur tic lubrique sur un sein, à s'entretuer sur le sein d'une synthèse réelle et luisante, réalisant ainsi une sorte d'extase infirme, infinie, seule prothèse coupable, capable de soulager sa panique, sa rage logique et sa tourmente. Tout état, tout étage, âme, tout état, jamais, corps, coordonné, donné, ordonné dans un corps et une âme emmurée à jamais, dans un tout mou et muet, noué, ficelé, scellé à jamais, à la roue des torts, des tortures où tout est mutuellement mutilé, déterminé, terminé, miné, état établi, obstrué, délimité, réglé, bouché, et de toutes parts, encerclé, clé. Et pas de clé à la serrure de ce port, de cette porte, pas de clé et pas de serrure, et si l'innocence tire à faux sur le vide qui l'absorbe, si pour sortir de l'absurde on doit d'abord l'aborder et dégorger, égorger l'essence d'une vie qui nous borne et nous tente, et forcer les ondes qui ouvrent et qui ferment une porte existante, ne pas oublier que les portes de prison par 10 ou par 1000 parmi nous dissimulent partout une cour intérieure qui les entoure et les voile comme une loi qui se voit et qui se dévoile simultanément à la mort, à la morgue, orgue en orgasme dans tous les organes de l'être, et que celui-ci se complaît dans son complexe complet où plaie, plèbe, blé et blessure réfléchissent l'être qui lèche ainsi sa morsure et qui fléchit sous la flèche qui le reflète. Où ouvrir les prisons sur la scène du nouveau-né, où sur rien ne veut rien dire, sinon défiler, creuser dans les cimetières qui sont des berceaux, des os, des seaux de lait, enterrés dans la matière d'une matrice d'où on déterre tous les jours le même verre de lait de l'être fou, fourré dans ce rien qui est tout, dans ce rien qui s'entoure de toutes parts par lui-même et qui s'appelle pomme ou prison. Une prison, c'est l'être lui-même cloîtré derrière sa clé et son cercle, et comme une louve au rire âcre mais fier, l'ouvrir sème mieux à l'écart, c'est mieux écarter la rupture entre le cri sacré du moi et les griffes de l'autre, c'est-à-dire un moi, un moyen de sacrifier la créature à quelque chose d'autre, massacrer le créateur dans sa créature
et avec les os de l'écho du chaos, et dans une sorte de coma de combat entre l'homme et l'atome, l'automate, l'automate, recréer le créé, et ainsi par rapt, par rapport à lui, la parade d'un para-être qui surgit et s'insurge à l'intérieur de soi-même, comme le coma, comme une comète en coma dans le ventre de la terre. Le désespoir a 3 paires de jambes. Le désespoir a 4 paires de jambes. 4 paires de jambes aériennes, volcaniques, absorbantes, symétriques. Il a 5 paires de jambes, 5 paires symétriques, ou 6 paires de jambes aériennes, volcaniques, 7 paires de jambes volcaniques. Le désespoir a 7 et 8 paires de jambes volcaniques, 8 paires de jambes, 8 paires de chaussettes, 8 fourchettes aériennes absorbées par les jambes. Il a 9 fourchettes symétriques à ses 9 paires de jambes, 10 paires de jambes absorbées par ses jambes, c'est-à-dire 11 paires de jambes absorbantes volcaniques. Le désespoir a 12 paires de jambes, 12 paires de jambes. Il a 13 paires de jambes. Le désespoir a 14 paires de jambes aériennes, volcaniques. 15 paires de jambes. Le désespoir a 16 paires de jambes, 16 paires de jambes. Le désespoir a 17 paires de jambes, absorbées par les jambes, 18 paires de jambes et 18 paires de chaussettes. Il a 18 paires de chaussettes dans les fourchettes de ses jambes, c'est-à-dire 19 paires de jambes. Le désespoir a 20 paires de jambes. Le désespoir a 30 paires de jambes. Le désespoir n'a pas de paire de jambes, mais absolument pas de paire de jambes, absolument pas de jambes, mais absolument pas de jambes, absolument 3 jambes. La manière de, la manière de maman. La manière de maman de s'asseoir, sa manie de s'asseoir sans moi, sa manie de soi, sa manière de wa, le soir, de s'asseoir le soir sans moi, la manie de la manière chez maman, la manie de soi, le soir là, de s'asseoir là, de s'asseoir, oui, de s'asseoir, non, le soir, là, là où la manière de s'asseoir chez soi sans moi, s'asseoir à la manière de, à la manière d'une oie en soi. Elle est la soi en soi, oui, oui et non. La manie et la manière de maman de s'asseoir chez soi, sans moi, s'asseoir chez soi, chérie, chez soi et toute seule, chérie, le soir à la manière d'un cheval, s'asseoir à la manière d'un cheval et d'un loup, d'un châle loup, ô chérie, ô ma chaloupe de soie, ô oui, s'asseoir, non, s'asseoir le soir et toute seule chez soi, oh non et non, manière de s'asseoir sans moi, chez soi, sans moi, sans chez, oh chérie, c'est une manière, chérie, une manie de la manière de s'asseoir chez soi,
sans chaise, s'asseoir, s'asseoir, sans chaise, c'est ça. C'est une manière de s'asseoir sans chaise. La beauté de ton sourire, en cristaux, les cristaux de velours, le velours de ta voix, et ton silence, absorbant, comme la neige, chaude et lente, et ta démarche, diagonale, soif, soie, et flottante, comme les plantes sont dans ta peau, les décoiffe, elles décoiffent ton parfum, et dans ma bouche, ta bouche est une cuisse, qui s'envole, elle s'envole vers mes dents, te dévore, je dévore ton absence est une cuisse, ou soulier, que j'embrasse, ce soulier je l'embrasse sur ta bouche, car ta bouche est une bouche, elle n'est pas un soulier miroir que j'embrasse, de même que tes jambes, jambes du soupir, du vertige de ton visage. J'enjambe ton image comme on enjambe une fenêtre de ton être et de tes mirages, ton image, son corps et son âme, ton âme et ton nez étonné. Je suis étonné, né de tes cheveux, ta chevelure enflamme ton âme, en flamme et en larmes, comme les doigts de tes pieds, sur ma poitrine, dans tes yeux, dans la forêt, liquide, et en os les os de mes cris. J'écris et je crie de ma langue déchirante. Je déchire tes bras, tes bas. Délirant, je désire et déchire tes bras et tes bas. Le bas et le haut de ton corps frissonnant. Et pur, comme l'orage. De ton cou, de tes paupières, les paupières de ton sang. Caressant, palpitant, frissonnant, et pur, comme l'orange, de tes genoux, de tes narines, de ton haleine, de ton ventre. Je dis ventre, mais je pense à la nage, du nuage, du secret, le secret merveilleux, comme toi-même, toi sur le toit somnambulique, et nuage, et diamant, c'est un diamant qui nage, avec souplesse. Tu nages souplement dans l'eau de la matière de mon esprit, dans l'esprit de mon corps, dans le corps de mes rêves, en action.